SIR Tripura o wngna thang hwnkhe Tripura ni Tiprasa rokni bwswk somorthon tongnai. Norokni kaisa comment bai no bahut strong wngnai. Am bagwi norok comment khlai di first ono. TSR no Tripura o bwswk support khai tong. Obono no norok comment khlai sa. SIR preparation khlaijakha. SIR no tini preparation khlaijakha. Oro phai manjak phaikha mukho nirbachoni adhikarik eba Tripura ni Brajesh Panda. O jaga uposthit wngwi manjakha tei voter songsodhon je o kormosuchi je voter songsodhon no bahai khlai samung khlainai. Abono twi tini o prostutimulok sorbodoliyo boithok wngkha. Naidi aro bo dol dol phai manjakha, o boithokni bibinno onusare rajnoitik dolni rok aro manjakha, naidi tam tam manjakha, Aam Aadmi Party eba AAP hino borokno hwnkhe Aam Aadmi Party kaisa hwnkhe, erpore hwnkhe Bharatiya Janata Party eba tabuk chwng je kendro o sorkar wngmani eba BJP sorkar. Bharati Communist Party, Communist Party mane no norok o CPIM hwnkhe jotono sai manbaio, tei Bharatiya Jatiya Congress. Tei haino hai ah jaga o Bharatni Jatiyota Congress rogo manjakha, tei o Tipra Motha Party, tei Tipra Motha Party rogo manjakha jaga o, tei o Indigenous People Front of Tripura. O chwng sana thangkhe abo IPFT hinjago. O borok o jotono o jaga o, o tini o SIR ni preparation no o borok jotono tini oro manjakha, saboni bisingtwi o Tripura ni je Brajesh Panda, Brajesh Panda ni bisingtwi. Tei tini o Tripura o SIR wngnani bagwi bwswk chance tong khe chwng o boithok paimani eba o hearing paimani yagulo no chwng sai man thangnai. O bo party tamo kok saka, bo party bwswk SIR no Tripura tunani bagwi support khaikha. Chwng obo srai srai last digi borokni o boithok paimani yagulo no chwng jotono sai man thangnai. Chwng kha khlaio Tripura o.